Agak kiramaik lo bantuak yang kaduo. Ndak bantuak. Awak patang kan samo berjuang daripado Datuak agak. 3 tahun, 2 bulan, 22 hari, ampia 23 tahun lai. Tu baa mangko salamo tu bana ko, Tuangku? Kiro Al-Quran ko turunnyo, Bapak Ibu, ndak sekaligus sakapiang Al-Quran ko je diantaan dek malaikat Jibril ka Nabi Muhammad. Ndak, banyak secara beransur-ansur. Baa caro turunnyo, tergantung situasi dan kondisi, baa keadaan Nabi ketika itu. Barangkali, Bapak Ibu, ado pado satu maso Nabi barado di kota Makkah. Diturunkan Al-Quran, sahinggo banamo Al-Quran ko surek Makkiyah. Baa dikatokan surek Makkiyah? Karano turunnyo katiko Nabi barado di kota Makkah. Ado pado suatu kali Nabi sadang barado di kota Madinah, diturunkan Al-Quran, dinamokanlah surek ko surek Madaniyah. Baa mangko surek Madaniyah? Nabi mandapek wahyu katiko barado di kota Madinah, dinamokanlah surek Madaniyah. Jadi, ndak sekaligus sakapiang Al-Quran takah ko je, Bapak Ibu. Baa je caro e? Memang secara beransur-ansur. Bahkan, Bapak Ibu, lamo e sampai ampia 23 tahun lamo e. Apolah lamo turun itu, nah. Kemudian, Bapak Ibu, bara banyak e Al-Quran ko turun? Al-Quran ko turun sabanyak 6.666 ayat, lebih dan kurang, 114 surek, 30 juz. La raiba fihi hudan lil muttaqin. Aku nyo bantuak e, Bapak Ibu. Ko mode ya, nan Al-Quran tu. Lai ado dek kito, ha? Ah, lai ado sabaco. Nan lai, lai juo, nan indak? Lai juo. Indak juo. Ati ma balatak? Di ateh kapalo lamari. Dalam lamari di ma balatak? Ado sabagian Bapak Ibu, lai ado dinyo Al-Quran ko, iyo mah lai, pai ka pasa, Bapak Ibu, babali Al-Quran ko nan paliang ka rancak aneh. Sudah Al-Quran ko tadi babali nan paliang ka rancak aneh di pasa, babawo pulang ka rumah. Tibo di rumah, Bapak Ibu, nan Al-Quran ko tadi bamasuakan ka dalam lamari. Nan lamari ko tadi bakunci. Sahinggo ndak dapek maangok lo Al-Quran ko tadi dalam lamari ko, dek. Nah, sudah ni Al-Quran ko muah manyumpah, dek, Bapak Ibu. Anak kecek Al-Quran ko tadi, "Ya Allah, ya Tuhan, lai ambo dibali dek punyo rumah ko." Ndak pernah si dibaco-baco doh, ya Allah, ya Allah, ya Tuhan, mati je lah urang punyo rumah ko baa. Yo, kok lah mati urang punyo rumah ko, baru Al-Quran ko baco. Konon Al-Quran ko, Bu, di dalam Al-Quran nan ayaik e labiah dan kurang 6.666 ayat tu tadi, sabanyak tu ayat e, Bapak Ibu, kiro e ayat nan banyak ko tadi, ya, dibagi kapado duo pambagian. Ko banyak ayat Al-Quran di dalam Al-Quran ko, Bapak Ibu, nan ayat sabanyak ko tadi dibagi kapado duo pambagian. Mano duo pambagian ayat dalam Al-Quran ko, Bapak Ibu? Nan partamo namo e ayat muhkamat. Nan kaduo namo e ayat mutasyabihat. Nan ma nan ayat mutasyabihat? Seperti Yasin, Alif Lam Mim, Toha, Alif Lam Ra. Indak ado urang nan tahu arti, maksud, dan rahasio daripado ayat tersebut. Jangankan kapado kito, jangankan kapado para ulama, kapado Rasul Rasul sekalipun indak diagiah tahu arti, maksud, dan rahasio daripado ayat tersebut. Itulah nan ayat mutasyabihat. Nan kaduo namoe ayat muhkamat. Namo nan ayat muhkamat? Ayat yang mengatakan, yang menyatakan tentang peraturan-peraturan dan undang-undang. Hidup dan kehidupan kito ko, Bapak Ibu, diatur di dalam Al-Quran. Mangkonyo, Al-Quran ko hudal linnas, petunjuk ka untuak kito manusia, sebagai pedoman ka untuak kito. Ko nan Al-Quran, Bapak Ibu. Sado alah diatur oleh Al-Quran. Ka manga juo kito diatur di dalam Al-Quran. Sumbayang diatur. Puaso diatur. Nikah kawin diatur. Bahkan sampai kapado nan ka kito makan, jo nan ka kito minum, diatur di dalam Al-Quran. "Kulu min rizqillah halalan thayyiban." Makanlah razaki nan diagiah dek Allah dengan syarat halal, baiak, barasiah. Kiro e, Bapak Ibu, nak sumbayang aja nan ka dimasuakan ka dalam ko kiro e dah. Baa mangko model tu? Sebab kerongkongan, tenggorokan kito manusia ko kan yo ketek ko nyo dah. Barangkali sagadang ampu tangan lah duo. Tapi kalau indak hati-hati, kerongkongan kito manusia ko amuah lapang lo daripado kerongkongan kabau. Yo, kok kabau bagancik, nan lalu dek nyo. Barangkali rumpuik, batang pisang, daun sawit, palapah kambia, barangkali itu nan ka lalu dek kabau tu nyo. Tapi kalau kito manusia ko, jo kabau-kabau tu lalu. Yo, sadolah lalu. Nan manih lalu juo, nan paik lalu juo, nan padek lalu juo, nan amba lalu juo, nan asin lalu juo, nan asam lalu juo. Kadang-kadang nan parah bana, kotak amal musajik, kotak infak surau, lalu juo dia. Jadi itu mangko, Bu, anak ka kito masuakan ka dalam bank, yo paralu kito agiah filter, paralu kito agiah saringan. Kok nan halal lalu, nan haram stop. Baa mangko model itu, Bu? Sebab Nabi pun lah pernah mangatokan di dalam hadis, a nan kecek Nabi, "Bismillahirrahmanirrahim. Kullu lahmi nabata minal haram, fannaru aula biha." Seluruh darah, dagiang yang berasal daripado nan haram, mako narakolah nan layak tampeknyo. Dek tu mangkonyo, Bapak Ibu, iyo bahati-hati bana kito. A nan ka kito masuakan ka dalam, iyo paralu kito agiah filter, paralu kito agiah saringan. Kok nan halal, lalulah, nan haram, stop je lah. Kiro e, Bapak Ibu, nan haram ko tabagi lo duo. Ma nyo nan haram tabagi duo? Nan partamo namoe haram dek zat. Nan kaduo namoe haram dek sebab. Kalau nan haram dek zat ko, Bapak Sebab kito alah terhindar 100% barangkali. Atu contoh, dendeang babi. Lai ado juo ibu-ibu mambuek dendeang babi tu kini lai? Kan lai ndak ado babuek-buek kini lai lah. Oh, sama. Iyo dah etek tu namo tu lah. Iyo di siko dah ado deh. Di lua lai. Oh, daerah lain. Di kampuang lain ado lah. Kalau di lua, kalau di surau ko kan ndak ado mambuek namo dia tu. Dalam surau ko buek dah tu bagi paratuak tu. Ndak ado babuek dek nah. Pangek ula. Lai ado yo ibu mambuek pangek ula tu kini lai? Iyo kan lai ado namonyo tu, ha. Kok iyo lai ndak ado babuek doh, alhamdulillah. Iyo lah tenda namonyo tu mah. Ndak ado nan kanai kito ko nan dek haram dek zat ko lai. Kok iyo ka kanai bana kito sangenek-sangenek nan dek haram ko, Bapak Ibu? Ayo haram dek sebab ko bantuak e. Haram dek sebab ko kito kanai bantuak e ko mah. Apo contoh? Daun kunik. Nan pado hakikatnyo daun kunik tu iyo halal, tapi dek sebabnyo bacilok, daun kunik nan halal tu manjadi haram. Itu dari sebab namonyo. Ado ibu-ibu itu lai. Paminta, yo. Oh, iyo. Lalu awak di rumah kan, nak dicaliak, awak nak bayangkan rancak daun kunik tu bantuak e dah. Kok iyo niu bana awak diminta lah dek awak, yo nak? Dikecek je elok dek awak tanya. Ni, minta daun kunik sahalai. Yo, ambiaklah. Bagalai ambiak. Barangkali, Bapak Ibu, nan ciek ko iyo lai halal, tapi kok baambiak limo alai, ciek halal, nan ampek lai haram. Itu nan sebab namonyo tu, Mak. Ambo mangko sampai bana lo kaji ko yo, paratuan nah. Awak nan gak heran awak, nan gak banyak kito ko kanai nan dek haram dek bakwa. Nan paliang menentang bana kaji ko, tibo di kampuang awak ko, antah kok di siko ko indak. Nan paliang manentang bana kaji e, Bapak Ibu, nan dak talok diubah lai, ayo tibo di musim duyan. Tibo di musim duyan tu, a nan kecek. Oh, kalau di kampuang awak ko, Tuanku, kan lah biaso deh tu nyo, Tuanku. Mungkin maliang biaso. Apo itu kampuang biaso maliang lai. Ai, indak ni itu lah. Baa ni, nan halal tetap halal, nan haram, ha, tetap haram. Awak lalu di jalan, dipalak urang. Jatuah duyan. Taruih pulang awak tu atau diambiak duyan tu. Aduh, turun lah sampai bacakak kan tu dah. Duyan ciek ah. Oh, yolah kampuang. Tapi pengalaman tu dia ya. Awak lalu di jalan dipalak urang, jatuah duyan. Lah diambiak duyan ko baru awak taruih pulang lai. Kok nyampang basobok beko urang punyo e baaka lai. Oh, bakecekan kenyo ye? Masa ambiak kenyo? Kok minta? Mulai bacaliak-caliak basobok ye. Yo, baa mancaro ni, lewat rata parobok. Baa ka baa tapaso bakecekan kenyo ye, baminta jo elok. Awak tadi lalu di jalan ti ari Palai Tek, jatuah duyan ciek tek ah. Mintalah awak duyan ciek ko tek ah. Ah, nan kecek tek tu tadi. Ambiaklah, ambiaklah. Oh, kok iyo lai mode tu jawab Bapak Ibu? Tu yo tando halal tu mah. Ikhlas namo itu. Gila, ridho namo itu. Tapi, Bapak Ibu, yo gak batiati awak, Pak, danga bana jawek e elok dulu. Nampak tempat jawek e, ya. Yo bana lah, Bu. Jadi bawa duo. Ete, awak tadi lalu di jalan jadi pala ete. Jatuah duian ete ciek ko teh, ah. Mintalah awak duian ete ko ciek nan ko, ha. Anak kecek ete ko tadi. How are you? Oi. How are you, eh, sakali. Indak pe, tahu ya? Waden sajak pagi mah bunyian ya. Ndak ciek jo nan jatuah dah. Kito ambiak juo tu. Hah? Ambiak lah. Kalau kito ambiak, kito makan, apolagi bahagia lo etek nan punyo duian ko tadi. Panceke bana etek ko mah. Duian ciek ko bidik-bidik ajo lah. Hal nampak ai nyo ko ketek ah. Kok mode ko Bapak Ibu, ah, ko nak salamaik namo. Iyo nan dek sebab ko nan banyak kito ko nan kanai nan dek haram. Nan dek sebab ko kiro tu, nan agak banyak kito ko kanai dek haram. Nan pado hakikatnyo, Bapak Ibu, teh talue. Teh talue nan baminum di lapau tu, ah. Kok di surau ko kan ado teh talue ko dah. Iyo, iyo, dia dah bela-bela. Iyo, iyo. Nah, teh talue nan minum di lapau tu, ah. Nan pado hakikatnyo teh talue tu iyo halal. Tapi dek sebab sia kalah mambayia. Amin Tuhan, lah kau minum-minum, dah kau sia kalah mambayia teh talue. Teh talue nan halal tu manjadi haram. Itu dek sebab namonyo. Ambo tu lo pitih tu. Nan pado hakikatnyo, pitih ko iyo halal. Tapi dek sebabnyo nomor BT kalua. Masa nangko, Pak. Aduh, urang kini ko masa-masa nangko tu lah. Pindah di siko, gitu. Nah. Yo, kok sagalo kito nan di siko, alhamdulillah, yo dah. Awak yakin bana jo tu nyo. Iko mancari wajah je, yo bana bantuak urang ka masuak sarugo je ka satu. Ya Rabbal Alamin. Ibu-ibu, kalau manarimo pitih dari apak-apak, kalau lai biaso-biaso je nyo, kalau lai indak ado perubahan, indak batanyo gai awak, barangkali indak ka baa. Umpamo, ibu ka pai ka pasa, wak ka pai ka balai. Nan biaso awak ka pai ka balai tu, Bu, awak ka pai ka pasa tu, ah, diagiah dek apak pitih 200 ribu, contoh. Kini ibu pai lo ka pasa baliak, pai lo ka balai baliak, diagiah lo dek apak pitih 200 ribu lo baliak, tarimo kasih banyak je lah, ndak ka baa gai lah. Tapi, Bu, kok nyampang baubah dari nan biaso, iyo jak ditanyoan. Umpamo ibu ka pai ka pasa, wak ka pai ka balai. Nan biaso ka pai ka pasa, ka pai ka balai tu diagiah dek apak pitih 200 ribu. Kini ibu pai lo ka pasa baliak, diagiah dek apak pitih 3 juta. Ah, iyo batanyo ado itu. Ah, tanyo ado itu dah. Nan biaso baru kito ko dulu, lai ado batanyo indak? Oh, lai juo. Nan lain baa katiko ndak ado batanyoan atau ndak ado ka sia ka batanyo lai? Baa katiko, Bu, kalau alah mangado tagang ni, kasado ni. Alah pensiun je. Kan baitu je, nah. Apo tanyo ni? Ha? Kan baubah dari nan biaso, itu samanjak tu je pitih, ado perubahan apo itu? Yo batanyo awak ni tu. Ah, di ma dapek pitih ko, Bang? Cubo, aman ko banyak bana pitih ko, Bang? Ko babang awak tu, ha? Abang sayang ka dedek. Batanyo, di ma dapek pitih sabanyak tu, Bang? Batanyo. batanyo-tanyo tu awak, Ibu, ado ge dapek pitih banyak. Nyo pang batanyo awak, gati lai rancak jawek dapek, gati atau rumah bangih dek awak tu. Banyak bana kecil bini kau, Mak. Balanjonyo lah pitih kunci nah. Landai jo urang pitih, apo tanyo-tanyo lah. Akan jawek dek awak, Ibu. Yo ndak sanang ati awak doh, Bang. Kecek alah, Bang. Di ma dapek pitih sabanyak ko bana? Akan kecek abang ko tadi, Ibu. Anok je lah kau. Nomor benteng nan ampek angko batang kalua. Anak jawek jawab, Ibu. Oh, lai kalua, ya. Alhamdulillah. Malam patang ciek, Bang. Awak mamimpi lo, Bang, liak. Tuhan. Tuhan pitau. Kami mamanjek bantuan. Kami mamanjek. Kan biaso kan, awak, apa teman liak mimpi? Kami mamanjek. Oh, kok mode ko, Bapak Ibu? Aku lah bodoh-bodoh. Tu baa nyo, amuah takah, amuah tu lah. Baa nyo, itulah kata. Ijan lah digadangan anak awak jo pitih haram tu, Bang. Balanjo je lah dek abang pitih ko surang. Ko indak ka pasa ge indak molah. Bialah den cari je pucuak panci ka lakang rumah tu, ha. Bialah indak bapitih, pado balanjo jo pitih haram. Mode tu kaji enek tu, ha. Lai talok gati. Kini ko, Bapak Ibu, tapi lah dibaco tadi, yo ndak? Kito namonyo hidup lah di akhir zaman. Lah banyak kini ko, Bapak Ibu, lah asiang-asiang lo mode, ado lo patang ko, Bapak Ibu, urang manyabuik, takuik kaji lo nan kalua namonyo mode ko, Bang. Ah, nan kecek e, Bapak Ibu. Haram-haram sangenek ndak baa. Asia lo gaki ko lah, ye. Nan manyabuik haram-haram sangenek ndak baa. Pado suatu kali, Bapak Ibu, ado kawan nan batanyo. Kawan sabalah, kawan samo sikola wakatu SD dulu. Dek karano kini ko awak lah tuo namo e. Kadang-kadang kawan ko, kawan ko batanyo e. Ah, nan kecek kawan ko tadi, Bebo. Tongko, Tongko. Iyo lo tu, Tongko. Haram-haram sangenek ndak baa. Tasirok lo dalam. Manga awak, Bebo, inyo je lai ragu e. Haram-haram sangenek ndak baa. Ah, nan dek awak kan bajawek luruih bana je, Bebo. Ah, nan kecek awak ka inyo. Oh, ndak amuah ko takah tu doh. Nan kecek awak. Nan dek ambo bialah sangenek, bialah banyak, nan pado haramnyo samo. Ah, nan kecek awak tu, nyo samo lo jo najis, nah. BAB. Buang aia gadang awak, buang aia gadang tu, ah. Bialah sagadang incek jaguang kalua, najis juo. Sagadang jaguang satu buah mah pun najis juo. Cuma batang sagadang incek jaguang kalua, nyo baa gati tu lah. Amuah lah gati. Nah, muar. Baiaklah sangenek, baiaklah banyak, nan pado najis e samo. Mode tu lo nan haram. Bialah banyak, bialah sangenek, kalau nan haram tu tetap haram. Ah, nan kecek kawan ko tadi, Bu. Nyo bacarito ka awak. Ah, nan kecek e. Kami sabananyo, Bu, ko di surau lo kajadiannyo, Mak, di bulan puaso. Kami kan balanjuang, bagadang, bamintaklah bareh di rumah urang gaek, babawo dek awak ka surau. Setelah itu babali alek bumbu di lapau. Dek karano ungkua dolo tingga di surau tu maimaman sumbayang tarawiah, babalilah dek inyo lauak banda masiak saonggo. Bawolah ka surau. Setelah itu, ditangkok e lauak nila di tabek urang. Ah, bawolah ka surau. Lah tibo di surau kasadonyo, Bu, bamasak lah. Nan bareh ko tadi lah di tanah, nan lauak banda masiak nan babali di lapau saonggo ko tadi bagoreang je. Nan lauak nila nan ditangkok di tabek urang tu tadi, babaka, bapanggang, mambuek ikan bakar, ya, mambuek lauak panggang. Satulah masak kasadonyo, lah masak nasi, lah masak lo panggang lauak tu. Bang, jo bada-bada nan bagoreang tu tadi, ya, bambiaklah dek inyo daun pisang. Daun pisang sapalapah gadang tu, ah. Ndak pakai kain lai, ya. Oh, bataan lah tu surau. Bahayoan tatangah surau, Bang. Bahayoan lo nan nasi ko tadi di ateh daun pisang tu. Nan lauak nila nan ditangkok di tabek urang babaka tu tadi, bahayoan di ateh nasi tu tadi. Wayo, weh, mancaliak aja, yo makan wae liweh wae. Ndak banyak kalamak. Nan lauak bada masiak nan babali di lapau saonggo nan bagoreang tu tadi, bataan di suduik-suduik je. Satulah masak kasadonyo, lah masak nasi, lah masak panggang lauak, alah siap untuak dimakan. Ah, nan kecek kawan tu tadi, "Baa, ko lai makan kito ko lai. Wak jagoan ungku nah, makan wak basasamo ah, sahur awak sakali." Bajagoan lo ungku ko dinyo, batopok pintu kamar ko tadi. "Ko, ko, ko, jago lai ko. Nasi lah masak, nah makan kito lai ah. Basasamo awak makan nan rancak, sahur sakali." Ungku ka jago, Bu. Basuruahanlah ungku ko tadi duduak dakek lauak bada masiak nan saonggo bagoreang nan babali di lapau ko tadi. Sabalun makan, disurahannyo dek pemuda ko. Dijalehnyo ciek-ciek. Kongko, nan nasi ko berasal dari bareh nan halal, kongko. Di ma urang gaek mintak tadi? Nan lauak bada masiak nan saonggo bagoreang nan di suduik ko, kongko, ah. Lauak bada nan saonggo bagoreang ko, ah. Ko halal lo, kongko. Di lapau bali tadi. Tapi kalau lauak nila nan babaka ko, kongko, ah, ko yo tabek si anu nan babongka, kongko. Haram, kongko. Nah, makan kito lai. Ibo je lah ungku ko tadi makan jo lauak bada masiak nan saonggo bagoreang bali lapau ko tadi. Indak tahan dek ungku ko tadi, ya. Dek lah lamo makan, bakopi lah ka pado lauak nila nan babaka ko, ya. Ah, nan kecek kawan ko tadi, Bebo. Eh, Ngku, Ngku, tu haram tu mah, Ngku. Ah, nan kecek ungku ko tadi. Eh, urang-urang sangenek indak paham dah. Kiro, Bapak Ibu. Di siko lah dapek kaji die. Mo ungku bana nan manyabuik di surau. Haram-haram sangenek ndak baa. Kasudahannyo, Bapak Ibu, dek ota ka ota, duduak di lapau, kasudahannyo kaji ko kambang. Duduak di lapau, ota basasamo, alah kalua ota ko nan kecek ungku tadi malam di surau. Haram-haram sangenek ndak baa. Kasudahannyo, Bapak Ibu, iko lo nan baamalan surang-surang. Kok main koa di lapau, main domino di lapau, kok bataruah pitih 100.000, sajuta, ayo haram tu. Tapi kalau taruah sia kalah mambayia teh talua, Ado marancak ketek, tak baa tu dah. Ati mak amuah hati tu barasiah kan. Mun basumbek juo, tak buliah jo nan haram. Kok nyampang nan haram ko tadi masuak ka dalam, ampasnyo jadi najis. Sari pati makanan manjadi darah, darah manjadi dagiang, dibawo untuak baibadah. Iyo sabana maneh, bapak-bapak, ibu-ibu. Dibawo kapalo ko ka sujuik, iyo sabana maleh. Malangkahan kaki ka surau. Iyo sabana maneh. Raso babuyuik jo batu raso ai. Ako di ateh dunia ko baru bapegang. Kok nyampang lah sampai ka akhirat nanti. A nan kecek Nabi, "Fannaru aula biha." Narako nan layak tampek emak. Di dek tu mangko bapak ibu, pakaro nan haram ko, iyo bahati-hati bana kito handak. Kito ko bapak ibu, kok ka jatuah ndak dek batu nan gadang lo kironyo. Kalau batu nan gadang bapak ibu nampak di muko bailaan, tapi kito ko kok ka tatawuang, iyo di batu nan ketek kironyo. Di pakaro nan haram dek sabab ko bahati-hati bana kito dah. Mangkonyo bapak ibu, hadirnyo Ramadan tahun kini, kito jadikan Ramadan sebagai bulan latihan. Baa mangko Ramadan sebagai bulan latihan? Di dalam bulan Ramadan ko, Bapak Ibu, kok siangnyo kito bapuaso, malamnyo kito batarawiah. Kito bapuaso di siang hari, Bapak Ibu, sudah kito ko makan sahur, masuak wakatu imsak, malakik tibo wakatu babuko, kalau awak ko puaso, ado awak makan. Kalau makan, mah puaso namonyo tu lah. Dijangankan yang haram, Bapak Ibu, sedangkan hak kito je, wah, nan punyo awak je, halal dimakan. Tapi katiko kito sadang malaksanakan ibadah puaso, ndak ka bawai-wai sanginik juo tu doh. Itu mangkonyo Ramadan sebagai bulan latihan. Kini dek kito baa, Bapak Ibu? Cubo tapuak dado tanyo salewo. Tanak nasi uwok lado, tunggu sabanta supayo nyo masak. Dana kaji rangkuah ka dado, cubo kito pareso-pareso diri awak. Tanak nasi uwok taruang, tunggu sabanta supayo nyo masak. Danga kaji cubo bao duduak pamanuang, kito kana-kana bana diri awak, baa kito ko raso e ko, Bapak Ibu? Kok sampai maleh ko awak baibadah raso e? Ado barasal dari nan haram dulu ko atau indak? Di memang bahati-hati bana kito pakaro nan haram ko, Bapak Ibu. Kito jadikan Ramadan sebagai bulan latihan. Siang kito bapuaso, malam kito laksanakan ibadah tarawih. Kok lah kito laksanakan ibadah puaso, Bapak Ibu, di siang hari, lah kito laksanakan pulo ibadah salat tarawih di malam hari. Barangkali, Bapak Ibu, kito kini ko lah tibo di penghujung 10 Ramadan terakhir nan tersisa, Bapak Ibu, barangkali ndak sampai 2 minggu, ndak sampai 2 minggu lagi. Nah, barangkali hanyalah 10 hari yang tersisa di bulan Ramadan kini. Mari kito manfaatkan, Bapak Ibu, jan sampai kito sio-siokan. Beramal dan beribadahlah kito di dalam bulan Ramadan ko sebanyak-banyaknyo, Bapak Ibu. Baa mangko model itu? Sebab, Bapak Ibu, apapun amal ibadah nan kito laksanakan di bulan Ramadan, pahalonyo dilipek gandokan. Di mangko, Bapak Ibu, kalau di siang hari kito ko lah bapuaso, di malamnyo kito ko lah batarawiah. Selesai bulan puaso ko, Bapak Ibu, kito sambut kemenangan. Mari kito berhari raya. Laksanakanlah solat Idul Fitri. Di kadang-kadang sebagian kan indak. Nan wajib je antah iyo lai dikarajoan atau indak, sumbayang limo wakatu je antah iyo lai ado sato atau indak, nan sunaik pulo nan ka dikaja. Solat Idul Fitri, Idul Adha tu, Bapak Ibu, kok jo sacaro hukumnyo kan sunnah tu nyo. Tapi kalau sumbayang limo wakatu sahari nan samalam tu, Bapak Ibu, lah manjadi harago mati. Ndak bisa diago-ago lai, wajib hukumnyo mangarjakan bagi satiap muslim dan muslimat yang baligh dan berakal. Di pakaro ibadah solat lima waktu sahari dan samalam tu, Bapak Ibu, memang sangatlah penting. Lebih penting daripado yang penting, ndak bisa kito lengah-lengahkan doh. Sasampik-sampik balai, anak rajo di laluan juo. Sasibuk-sibuknyo awak, limo wakatu sahari dan samalam. Di kalau kito di bulan Ramadan ko siang lah bapuaso, malam kito lah batarawiah, mari kito sambut kemenangan nanti, Bapak Ibu. Tapi kadang-kadang dicaliak dek awak, puaso je dak sato doh. Ai nyo lo urang nan partamo sakali datang ka musajik. Duduak nyo elok lah. Nyo lah kaja jo takbir ko surang. Nyo lo nan paliang mamacik mik ko nak buat lapeh di tangan nyo. Nyo lah kaja nyo jo takbir ko surang. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Inyo manyambut kemenangan. Kalau nan kecek, inyo manyambut kemenangan. Tu kemenangan ma nan disambuik? Puaso je nak sato dah. Nyo je naro tu. Di mangko Bapak Ibu, karano Ramadan ko masih ado tersisa lebih dan kurang barangkali hanya 10 hari lagi, mari kito manfaatkan waktu-waktu yang tersisa ko, Bapak Ibu, beramal. Kito laksanakanlah ibadah sabanyak-banyaknyo. Kok siang kito puaso, malam kito tarawih, solat limo wakatu sahari dan samalam, jan sampai kito tinggaan. Sapakaik kito tu, kalau lah mode tu, Bapak Ibu, baru kito mancapai derajat orang yang bertakwa, sesuai di dalam Al-Quran, Bapak Ibu, "Ya ayyuhalladzina amanu, kutiba alaikumus siyam, kama kutiba alal ladzina min qablikum, la'allakum tattaqun." Wahai orang-orang yang beriman, diwajibkan terhadapmu akan berpuasa, sebagaimana yang telah diwajibkan terhadap orang-orang sebelum kamu, dengan harapan dan tujuan mudah-mudahan kamu menjadi orang yang bertakwa. Mako daripado itu, Bapak Ibu, ikuiklah suruah, antianlah tagah, ikuiklah Rasul, sembahlah Allah. Kok kito lah maikuik suruah, kok kito lah maantian tagah, kok kito lah maikuik Rasul, kok kito lah manyembah Allah, insya Allah kito termasuk golongan orang-orang yang bertakwa. Kalau kito lah manjadi orang yang bertakwa, Bapak Ibu, insya Allah kito mandapek rahmat daripado Allah. Kok kito lah mandapek rahmat daripado Allah, Bapak Ibu, insya Allah nanti kito dimasukkan oleh Allah ke dalam surganya Allah, Jannatun Naim. Amin ya rabbal alamin. Terima kasih atas segala perhatian. Mohon maaf atas segala kekurangan. Kapado Allah ambo memohon ampun, kapado kito nan basamo maminta rila dengan maaf. Baa dek kito nan basamo ko, Bapak Ibu, yo lai baagiah ambo maaf. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.